Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil 'adl. Innallaha ni'ma ya'izukum bihi. Innallaha kana sami'an basira. An-Nisa ayat 58. Sesungguhnya Allah menyuruh kamu menyampaikan amanah kepada yang berhak menerimanya. Dan apabila menetapkan hukum di antara manusia, maka tetapkanlah hukum dengan seadil-adilnya. Sesungguhnya Allah memberi pelajaran yang sebaik-baiknya kepadamu. Sesungguhnya Allah Maha Mendengar, lagi Maha Melihat. Dalam hadis Rasulullah bersabda, Bismillahirrahmanirrahim. Kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatih. Setiap kamu adalah pemimpin, dan setiap pemimpin akan diminta pertanggungjawaban, akan ditanya tentang kepemimpinannya. Babijo mangkonyo tumbuah, batampang mangkonyo ado, manyiang tantu di nan tumbuah, manimbang iyo di nan nyato. Tumbuah di alua kito turuik, tumbuah di adat kito pakai. Baiak pun dakwa nan mandatang, biak pun gayuang nan mananti, patuik dijawab disahuti. Tumbuah sarupo iko kini, lah basuluah jo matoari, bagalanggang mato urang banyak, sakali musim batuka, sakali caro baganti, sakali aia gadang, sakali tapian baranjak. Putih rundiang disakato, rancak rundiang disapakati, dilahiakan alah samo nyato, dibatin samo dihayati. Adaik baalua jo bapatuik, makanan bangang siku-siku. Kato nan bana tak baturuik, enggaran batin nan baliku. Buang siriah, buang labi, dak buang puluik, buang tingkarang. Kato nan bana dipatidak, sandi iman lah nyato kurang. Bajua bamurah-murah, batanyo jawab batimbang. Rang gadang tak samo arah, di sinan rakyat mangkonyo bimbang. Kaji dibaco payah-payah, lah litak badan dek manyabuik. Hati nurani nan lah kalah, masuak narako iduik-iduik. Taluak hancua rantau lah kusuik, alamaik susah badan diri. Hati mabuak badan tak sanang, tiok bulan manangguang sakik. Kutuak laknat manahan diri, kanai sumpah si Kalamullah, dimakan si Biso Kawi, karano amanat tak dipacik. Tapi kok lai sapanjang adaik kito pakai, alua nan luruih kito turuik, mamaek lai dalam barih, bakato lai di nan bana, batanam lai dalam paga. Mangko basuolah nan bak pitua, nak elok salendang dunia, nak ulam pucuak manjulai, nak aia pincuran tabik, salasai rundiang di nan elok. Hati lapang paham tak sampik, paham pandai manimbang jo manaka. Walau batenggang di nan rumik, indak bakisa di nan bana. Imamun adil, kato Rasulullah. Tasindorong jajak manurun, tatukiak jajak mandaki. Adat jo sarak kok lai tasusun, bumi sanang padi manjadi.